Nasurok dwagasot a persons deprived of liberty wenno PDL ti dimalan iti libre at chest x-ray a paset ti National Lung Month iti abulan nga daan tema salon at tibara karbengam dayta. Tinawen na programa dayto iti Provincial Health Office akalikagom a malapdan ti panagwaras ti bakterya partikular ti TB. Maikonsidera dagiti PDL nga adda iti babaen ti high-risk group seknan ti nasao a sakit. Mutayumot sometimes at the overcrowding, at the poor ventilation, hanunin nga makasirculate ti angin, which makes them most prone to diseases, especially TB. Malaksid iti chest x-ray, maidalan ti gene expert dagiti makitan ti simptomas ti TB a PDL. Itinnem atawen na iti pagbaludan ni Axel saan na gusto anagan, tinawen isuna adumalan iti chest x-ray. Bigbigan na adakkel at tulong daytoy kadakwada. Dakkel nga ba nagmam ti makatulungan na kanyami nga balod, every year nga ma-check kami ka makapati salon at mi. Number one ma'am kasi panag-exercise ti bigbigat. Kan makaplay kami mo lang ma'am ti basketball ti malum. Maragsakan daw na itadda kasi nga mapaspasamak iti abra provincial jail. Makakuha mo ti pinag treatment dal iti bagbagida ma'am. Adamet na ito din nga isolation area iti pasilidad. Sipod 2022, this is a PDL ti recorded nga infected ti TB ken nagituyen ti nataming. Karaman pa'y anaipayan ti libre at chest x-ray ti BJMP Bukay District. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.